hani busu Chungnai hani busu O hale chini mantui Omono chini tong thui Mono ba tamuni buino ruthui Nazado songbu Mono ba tamuni buino ruthui Khana vaidema Do fachiri tomani Nugai dema Shan shom shawai faimani Chini tongo fa Thina noslainani Jolma jalshani yuglago Bush khai chik shina Uila do fani kong no se wan chubi Ulo se ring thung no thung di Uila ni nita khung no se mu thandi Ulo se bui ni kong no wan chobi Tong kharung thungi chobaya O choba o hani pusarong ni se O choba kupur kosam niya O choba ti prasarong ni bagi se Tongla kini thina nugla ti prashani mukha Ozul dal no chuka shoya khe mana jatini bushka Khumulungo TTI Division Headquarter o Khumulung amte sangchini jin tipra chin bubagrani flag kailainai tinor chini tiprani kobang adong ro phaijak chin Khumulung area ni te kobang ma yang chin Khumulung area gana ni leader go tongo tamni ma ke jeng jorong saimon chin thanchani mari jeng chin thanchan mari no jeng Tripura jin bebak thaino jeng pirnai abagai jeng flag kai dong tini Khumulung go te kaisa flag kai me naising mongka chin bubagran je thancha a thanchano jotono nukthung tai 24 tarikho oro chini Khumulung kaisa jono soba nanai tongo IPFT bai mili wo chini chin tiprani abono rugui bo jeng tini flag kai thang tongo jeng chini message kaisen tongnai chini thancha Tripura ha grengai jorjang pirjak thung bubagra ayolok thung chini bubagran thancha ayolok thung chini IPFT chini loje alliance phainai borok bai lok thung bubagra ayok lok thung bubagra ayok lok thung Tripura ayok lok thung Tripura motha ayok lok thung Tripura sadopa ayok lok thung Gata Tripura land ayok lok thung Gata Tripura land ayok lok thung